Kasi dolo tadi boleh. Jauh dulu, ayo. Pigi, pigi jalan. Awas sih. Badai. Ini kaki belakang, kaki belakang. Se mau shoot ini, se mau pake. Alah, nae. Hari. Dai Hari. Dai Hari. Itu. Iya, siap. Bale, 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 bale. Kasih. Adi. Nandai. Ya. Dai, se bolos bola itu paling enak kan? Turun, turun. Isi dulu. Cuy. Habis, habis. Iya. Seng ada lai. Jago, siap, jago. Itu, itu. Iya. Oh, habis. Ganti pemain. Sabar. Wasit. Pergantian pemain dari Julzan FC, masuk Andre nomor punggung 28, keluar Alnix nomor punggung 19. Kan kau pas kaki. Jangan, jangan. Ih, awas ini. Paling awal. Gol tambahan bagi Benpasi FC yang dicetak pemain dengan nomor punggung 15, Mario. Skor bertambah 2-1. Enak. Tahan setengah. Kena gepeng. Awas, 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 awas. Dai. Dai. Ikut, ikut, kawasi. Hari. Tapi ini bukan pasti berlalu, itu badai dalam negeri. Awas, Niko, awas. Baik, ih. Tak, tak. Sadap. Biar main terus. Iya, jalan tadi tuh, masuk auto. Kalau kurang tarik, pas tarik, nanti.